Böyle жатқаннан кейін бұл кіші келді. Бұл кішіні көтерішіп келділер. Алып келгенде. Тамақ іше албайтылар. Суда ұттап, суды да қайтарып қысып тұрғанды. Андан кейін бір 10 күннен кейін уже жылыш болып, азмадан тамақ ішті. Не уже шығып кетсе, бұл тамақ ішіп, уже өзін өзіне қалып қалды. Мен өзім 17 жылы онкологияға келгенмін. Онкологияда анастар тексеріп, диагноз жазу онкологический деп айтқан еді. Төлөнген ерсі оғалбайды деді, ошол менен аны қайра үйге кеттім. Самолечение қылдым, мында қылдым, жүрдім. 2018 дағы мартта башталды. Ашқазан içinde yaz var, bunda çıkıyor içinde, çöğü içinde opuk var dedi. Andan da kılıp kıskas bir ay çeşidi bol oldu. Aşağıda da açtı. Aparası sahip dedi. Ben kömmüyorum. Mesela yüle çatıyorum. 7 ay absolut ne işte kötüken yok. 7 ay. Ama baldarım körüp kalgan eken bu kişinin. İnternette ben degim bargan sayın soyuktan başka şey kalmadı mende. Samet'e çıkardı. Tuğru oğlum var idi. Şu yer kap geldi. Kötörüp krizdi bunu. Dolaşmaları falan. Kötörüp balдар kötörüp geldi de. Көтеріп келді. Киргизди жаттым. Ошо канча килограмм болуп калдыңыз ошо арыктап? Арыктаганда 41 килограмм болдум. 67 килограмм едим. Балам да көтөрүшүп кирип, булар жардам беришип, ошодон былк этпей жаттым. Эчтеги өтпөйт. Өтөт дейт. Шлангы менен анан өткөз рахмат. Şunda can kirdi kaldı. Su kanal darı verdi. Ben verse verdi. Ben özümün. Yaxşı bargansa et kıymılay başladı. 3. gün daha can ala başladı. 4. gün daha can ala başladı. 5. gün andan da güçlü var. 6. gün dinde kıymılay duruşka harakat kıldı. Turba deydi. Şöyle 10. gün tamağım açıldı. Allah'a min qala şükür dedim. Kulağa min qala şükür. Ben şunda yaxşımın 9. mart günü şeye geldim. 35 günde yaxşı olup kalmışsın. Bana yetki ruhsat dedi. Et emez, da su ötçü emez de. Et ötüp kaldı. Biroq baribir yeter oldum degenden korkup turam. Şiştirip qaytdı. Qaytты işler. Şiştirip qaytdı. Şişip ketken ele. Butunuz şişip ketdi öyle. Үйден келгенде пудум момунда ішіп келгенде мен ошондо айтканмын да бүйтемин деп. Сөөк кылган эле. Егенен тырышып жатқанда. Жатқыздылар. Құдаға жүр отырады сөйлесіп бізбен. Uyku деген жок эле. Азыр кандай уйкуңуз? Азыр тургум келбейт. Уктайсыз. Уктайм. Жакшы. Эми Алла шыпа берсин.